chini thansani marino hamjagwi 15 family ni 40 voter chini thansani marino phaijagwi chwngno chwngbai samung khainai hinwi tini oro phai manjak phaibaikha. Abono chini madam, 40 voter rokno chini madam ni yathai chwng yachak lainai oro tabuk. Bubagra long live! Long live, long live! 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 BJP CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP CPM yakarwi Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! CPM yakarwi khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Acha, news ugo kha bin thangsa, news kisa news. Khabang bin thangsa, khabang. Family. Hambai, norok jotono. Tei bo hambai kotor ma rio, tei ma khulumo, bubagrano. Bubagrani maya, tei bubagrani tongmung, chini borokni bagwi aswk khe bo samung khai tongmani bagwi tini oro 15 family ni 40 voter chwng bai, ha? 44 voter chwng bai, kwbangma BJP, CPM, IPFT yakarwi Tipra Mothano khaisinai. Chini ha nokphang bai chwng tongsinai hinwi phailima bagwi ani khajani takhuk chwngno ang kha bai khuk bai lamsogo. Phaidi, norok bai chwng bai thansa khlaino chwng chini o hano rokha khaino chini constitution solution no chwng tikhlainani bagwi chwng jotono phan nango, jotono chwng thansa kok baksa, kha baksa wngnani nango. Aboni bagwi norokno belai belai khe hambai ma rio. Norok bubagrani ringmani no khnaui, bubagrani khorang khnaui tini chwng bai baksa oro samung khainai hinwi phaima bagwi hambai jotono. Borok agi tam tam party khai tongmani yakar phaibai mano. Abo borokno, borok. Ang khe to agi to 18 ni bochor to chwng BJP no, Modi no khas kha. Hwnkhe on pore ang kisa wng tongo, mane, jemon chini nong bwswk tini bo ang secretary sijak kam khaimani no. Hwnkhe ang o Maharaja je thansani marino nuhurwi, o thansani abono hamjagwino ang tini o Tipra Mothani bandana tola phaiwi. Nini sinimung khe takhuk? Ani mung khe Sonar Debbarma. Tam bisini? Ani o Santinagar. Santinagar. Abo GP da naki BC? GP. Gram Panchayat. Gram Panchayat. Hwnkhe obo hwnkhe tinini je program khaimani area?